Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина ячӗллӗ илемлӗ вулав ӑмӑртӑвӗ ҫӗнтерӳҫӗсене виҫҫӗмӗш хут Шупашкара пуҫтарчӗ. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вырӑнти культура ҫурчӗсемпе шкулсенче, иккӗмӗшӗ районпа хула шайӗнче иртет. Кӑҫал малтанхи тура пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Шупашкарти вулава 168 ҫӗнтерӳҫе йыхравланӑ. Чи малтан сцена ҫине чи пӗчӗк ҫӗнтерӳҫӗсем тухрӗҫ. Вӗсем нумай пулмасть калаҫма вӗреннисенчен пуҫласа ҫичӗ ҫула ҫитичченхи чӗрӗ пуканесем. Ачасем сӑвӑ е калав пӑхмасӑр калаҫҫӗ. Хай ачам, коклать, коклать тетем, ҫӑкӑрне пырса пӑхать тет, ҫӑкӑр кулачӗ пулман тет. Ӑмӑртӑва пуҫарса ярса йӗркелекенӗ Владимир Григорьев каланӑ тӑрӑх, пӗлтӗр пӗр-пӗр ялтан ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ пулсан, кӑҫал ҫав тӑрӑхран темиҫен килеҫҫӗ. Финала кашни ҫитеймест паллах. Ҫемьерен иккӗн-виҫҫӗн хутшӑнни те пулать. Конкурсӑн тӗллевӗ пысӑк та пархатарлӑ. Ҫав ачасене эпир асӑрхатпӑр пӗчӗк чухнех, садиксенче ҫӳренӗ чухне, пуҫламӑш классене кайсан асӑрхатпӑр. Кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫитӗнтерсе пырса, упраса, хавхалантарса пырса республика Раҫҫей шайне кӑларасси. Пирӗн ун пек тӗслӗхсем те пур сӑмахран. Пирӗн конкурса хутшӑннӑ ачасем халӗ культура институтӗнче вӗренеҫҫӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр Академи драма театрӗ валли студи пухрӗҫ те унта иккӗн-виҫҫӗн кӗрсе кайрӗҫ, кайрӗҫ вӗренме. Мускавра вӗренекенсем питӗ нумай. Ӑмӑртӑва вырӑсла хайлав вуласа та хутшӑнма пулать пулин те Шупашкар ачисем чӑваш сӑвви-калавне килӗштерни савӑнтарчӗ. Сӑмахран, 44-мӗш лицейра вӗренекен Арина Николаева Ҫеҫпӗл Мишшин «Катаран каҫ килсен» сӑввине ӑста каласа пачӗ. Кӑмрӑкланнӑ асаплӑ чӑваш чӗринчен юн тумлать, юн тумлать хӗрлӗ юн. Чӑваш пуҫӗ ҫинчен Хуп-хура сивӗ кун шӑхӑрса ахӑрать пуринчен. Хамӑрӑн чӗлхене ӗнтӗ манса каймалла мар тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та ачасене те хӑнӑхтарасшӑн чӑвашла калаҫма ан манса кайччӑр. Пирӗн чӑваш сӑввисем хитре, ӑслӑ питӗ, мана килӗшет. Ҫакна палӑртса хӑвармалла, ӑмӑртӑва хутшӑнакансене ӳсӗмне кура пилӗк ушкӑна пайланӑ. Иккӗмӗш ушкӑнра 14 ҫула ҫитичченхисем, виҫҫӗмӗшӗнче аслӑ классенче вӗренекен яш-кӗрӗм, тӑваттӑмӗшӗнче 25-е ҫитичченхисем, пиллӗкмӗшӗнче аслӑраххисем. Хӑш авторӑн мӗнле хайлавне суйласа илесси вулакансенчен хӑйсенчен килет. Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиелӗнчен килнӗ Ольга Долгова ҫак ӑмӑртӑва кашни ҫул хутшӑннӑ. Икӗ хутчен иккӗмӗш вырӑна тухма пултарнӑ. Сӑвва ӑна вулама пӗлмелле, кашни сӑмаха чӗре витӗр кӑлармалла. Вара санӑн шухӑша кашни итлекен туять. Пӗчӗк ачасене илсе килес шухӑш пур. Вӗсем тӑван чӗлхене анлӑ пӗлсе ҫав анлӑлӑха халӑх хушшине кӑларма тивӗҫлӗ пулччӑр тесе шухӑш пур-ха ман. Чи аслӑ ҫӗнтерӳҫӗ Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманайран килнӗ Ольга Архипова. Педагогика ветеранӗн ҫитӗнекен ӑрӑва пиллесе каламалли сӑмахӗ пур. Эпӗ 88 ҫулхи сӑнсӑрланса ларнӑ сӑн-сӑпатпа, пӗркеленсе ларнӑ пит-куҫпа халӑх умне тухма намӑсланатӑп. Анчах та хамӑн тӑван чӗлхепе, чӑваш чӗлхипе, анне панӑ тилхепе чӑваш арӑмӗн тутӑрне ҫыхса тӗнче умне тухса тӑма та вӑтанмастӑп. Эпир, чӑвашсем, паттӑр халӑхсем, вӑйлӑ халӑхсем. Кашни ҫӗнтерӳҫӗ Вера Кузьмина СССР халӑх артисчӗпе юнашар ларса асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗ. Вера Кузьминична вара ачасене те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе вӗрентекенӗсене те мухтаса пурин чӗрине те вырнаҫмалли сӑмах каларӗ. Чӑваш чӗлхипе мӗнле хитре калаҫаҫҫӗ. Пурне те чун-чӗререн саламлатӑп. Мана та малашне те вӗсем хамӑр чӗлхене ан манччӑр, юратчӑр. Пирӗн поэтсене, вӗсен сӑввисене вулатчӑр. Вӑл вӗт-ха пирӗн пуласлӑх. Ҫак ачасем пирӗн аннесен, аттесен, асаттесен ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Александр Яковлев.